les fileuses. C'est au bord du lac qu'il vit les fileuses. Il s'est pris de leurs mains et du lin qu'elles filaient. Il s'est pris de leurs yeux, de leurs lèvres rieuses, de leurs bras levés, au-dessus du lin clair que leur fin doigt liait, sur leur nuque neigeuse. Il s'est pris de la douceur mortelle, de les voir. Il s'est pris de l'espoir et s'en alla vers elles. Elles peignaient leurs chevelures, un or si pâle en leurs prestes mains, qu'elles semblaient filer des fuseaux de lin. D'un geste sûr, groupé au flanc lisse d'un rocher, blanche et bleutée du reflet mouvant qui clapote à leurs pieds. Voilà l'eau de rune assise, et l'oline mi couchée qui se peigne, on dirait qu'elle file. Mais elle a le vite s'élevé, et la voici debout, toute blanche, immobile, sa chevelure vermeille, sèche, légère, contre ses hanches, au soleil. Woodland, à l'abri d'une branche, appuyée, étonnée, éblouie, l'aima plus que sa vie. Entrevue si blanche à travers ses cheveux, brume d'or, sur ses hanches, voile d'or, qu'il s'éblouit à la voir et qu'il ferme les yeux pour la revoir encore.